Asa ty ho anao zay somary kivikivy am'izao fotoagna zao io. Manomboko niany masaya magnano divorce amy fahakiviagna. Fa magnanova mariage amy fanantenagna. Anao mila magnantegna fogna isan'andro san'andro. Satria anao io atonao mbola velogno. Mbola misy azo antenagnany aminao io e. Ke ino mo zegny antony tegna makivy anao am'izao fotoagna zao. Ke problème anao mijery an'le situation am'izao fotoagna zao anao karaha tsisy mandeha amin'ny laona ekivy anao. Zao ny tadidio tsy le place misy anao niany io mamaritra anao avinao fa arakaraky ny état d'esprit-nao, ny toe-tsaignanao hiatrianao difficulté. Ary matoa olo jiaby io misy tafita misy lasa lavitra io avy nisaitra zavatra mafy karaha anao. Fa koragna ataoko aminao niany ty aza kivy mitrakano. Fa ndre andro anao hitodoka afara de hitsinjo ny lalagna zay ny diavinao de hitenanao hoe za zay ve de tonga ohatran'izao. Fierté nge zany moment zany. Fa io miankina am'le état d'esprit-nao am'izao fotoagna zao io. Miankina am'le toe-tsainanao tsy magnika resa ny fiaina, mandroso na de mafy karakora zany fiainana. Tsy manjary magnano kivy. De manomboko niany ataova zava-pady mihitsy le hoe ho kivy zay. Fa magnanova mariage amy fanantenagna. Anao mila manana fatokisana tegnanao foana na karakory zavatra misôva. Satria raha anao io tsy atoko tegnanao, izôvy mo atoka. Zay le izy. Fa koragna ataoko aminao niany ty mitsangana anao io aza magnety kivy, aza magnety resy zay